Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Matthew Malombil ba Buletin Ukas Iban, edisi malam 17 Januari 2021. Berita malam tu dipunka enggau ripot COVID-19. Sarawak sehari tu ngerikodka siti kes pemati ketegal kena rampit penyakit COVID-19. Nitihka penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak lemai tu tadi, kes nya mungkur siku lelaki peranak Sarawak berumur 42 taun ke dipasuk ke berubat ba Sepital Miri kena 13 Januari 2021 pengudah keluput sereta dikenuku udah nadai kena 14 Januari 2021. Asil peresa COVID-19 ungkup kes tu ke diambi kena 14 Januari mandangka pemutus positif kena 16 Januari 2021. Nangkan ke nya, sehari tu mega bisi 62 kes baru dirampit COVID-19 ba Sarawak, iya nya 42 kes di Sibu, Miri 6, Kuching 3, Julau 2, Meradong 2, Beluru 2, Dalat siti, Bintulu siti, Kapit siti enggau Belaga siti ngujungka penyampau semua kes di Sarawak diatu nambah ngagai 2111 kes. Berindik ari nya, tu pemutus Komiti Penyangga Penusah Negeri bekaul enggau atur SOP ngintu Taun Baru China enggau Chap Goh Meh sereta atur PKP enggau PKPB. Nampung isi berita. Semua palan pengenduh sementara PPS ba Pelilih Kuching udah ditutup magang sehari tu. Kenu ku Menteri Pengintu Pendiau, Pengelantang Komuniti, Orang Indu enggau Pemansang Anak Mit Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah, pemutus nutup semua PPS nya laban ai bah udah surut magang ba Pelilih Kuching. Seperti yang saya katakan tadi, mangsa yang banjir yang dipindah, yang terpaksa berpindah ke pusat pemindahan sudah balik ke tempat masing-masing dan hari ini saya pasti ramai yang sudah balik itu sudah mula membersihkan kawasan dalam rumah dan kawasan di sekitarnya. Pusat pemindahan di Segedup ya, konfirmasi penutupannya akan dibuat pada petang ini. Datuk Seri Fatimah madah munyi nya maya betemu enggau raban frontliner community bagi menua Kuching sehari tu tadi. Antara raban frontliner ke bisi nerima pemeri tu iya nya Upis Pelilih Kuching, Upis Residen Kuching, Upis Pengintu Pendiau Raban Bansa bagi menua Kuching, Volunteer Community bagi menua Kuching, Raban Penyaga Orang Periman Malaysia APAM Kuching enggau Raban Soldadu Diraja Malaysia ATM Kuching. Berebak enggau nya, Datuk Seri Fatimah mega madah taska deka dibuka tanda nyengkaum ba pelilih menua ke benung bejalaika atur mindah betagang PKP iya nya Sibu. Agi bekaul enggau penusah bah di Kuching, Palan Pengenduh Sementara PPS Dewan SK Matu Baru ke baru dibuka endur mindahka raban orang tasah bah ari Kampung Seberang Ilir kenyau 3 hari ke udah diatu udah ditutup sehari tu tadi laban bah udah surut. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Islam enggau DBKU, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, madah semua 156 iku sida ke tasah bah udah dikemendar pulai ngagai rumah sida empu. Maya dirandau pemberita pengudah ngabas PPS SK Matu Baru sehari tu tadi, Adun Pantai Damai nya madah semua sida ke tasah bah diripotka gerai magang sereta nitihka SOP ke udah ditetapka ba PPS. Nya alai, iya meri terima kasih ngagai semua raban ke udah mantu enggau ngemujurka pengawa mindahka bala sida ke tasah bah ba endur nya. Udah nya di Simunjan, PPS Dewan Mesra Simunjan endur mindahka urung 86 iku orang tasah bah bela udah ditutup sehari tu tadi. Palan nya ditutup pengudah beratika ai bah udah surut ba genturung pendiau sida. Antara genturung pendiau ti kena penusah ampuh bah iya nya Kampung Melanjok, Kampung Sungai Raya, Kampung Simunjan Jaya, Kampung Sungai Likau enggau Kampung Sabun. Sebedau PPS nya ditutup, Adun Simunjan Aula Dris bisi datai ngabas sereta berandau enggau bala sida ke dipindah ngagai palan nya. Agi ngelansa berita penusah bah, urung 100 iku sida ke tasah bah ba sitak Dun Jamoreng udah nerima bantu barang pemakai. Nya alai Adun Jemoreng Datuk Mursyid Diraja Doktor Juanda Jaya muji penyikar pengawa raban ejensi perintah enggau ketuai raban bansa mantu sida dituntung penusah. Alhamdulillah, sejak 5 hari yang lalu pada 12 Januari, pihak Jawatankuasa Bencana Daerah Matu telah membuka bilik operasi di Dewan Suarah Matu dan pelbagai usaha yang dibantu oleh semua agensi kerajaan dan ketua-ketua masyarakat telah dilakukan bagi memastikan keselamatan penduduk kampung dapat terjaga dan terpelihara. Dr. Juanda Jaya madah munyi nya maya ngabas sida ke tasah bah sehari tu tadi lalu nyuaka barang bantu. Genturung pendiau ke dituntung penusah udah nerima bantu tu ianya Kampung Kuala Matu, Kampung Halut, Kampung Bertong, Kampung Pasar Lama, Kampung Bawang, Kampung Jemoreng, Kampung Sekaan Kecil enggau Kampung Tian Matu. Dr. Juanda mega bisi ngabas palan bejual ba pantai Kuala Matu ke udah rusak dipangka gelumbang ngau air pasar raya beberapa hari ke udah, kelimpah ngabas tabak Masjid Kuala Matu ke udah berengkah disungkur enggau deka ditangkir. Berebak enggau nya, Pegawai Upis Pengintu Pendiau Raban Bansa Muka, Haslinda Supu, madah Upis JKM deka nganjur bantu pemakai ngagai urung 14,000 peraban ba sitak nya. Ku iya, bantu nya nyengkaum pemakai rangkai enggau barang dapur lalu udah berengkah disadung sehari tu tadi. Kita di Pejabat Kebajikan Masyarakat akan memberi bantuan kepada mangsa-mangsa yang terjejas dan ini akan kita lakukan secara berperingkat. Haslinda bisi madah JKM deka nyediaka kimbis ba Dewan Suarah nyemak penusah ke sama agi nuntung. Ngalih ngagai berita bah di Daro. Urung 4,200 paket barang pemakai udah disadung ngagai empat buah genturung pendiau ke tasah laban ampuh bah. Pengawa nyadung tulungnya dipejalai sehari tu tadi lalu bisi digulu Adun Daro Safiee Ahmad. Antara genturung pendiau ke ditulung tu ianya Kampung Pangtre, Kampung Tengah, Kampung Lemang Pek enggau Kampung Tebaang. Program beri tulungnya diatur Komiti Penyaga Penusah Pelilih Daro enggau Upis Pengintu Pendiau Raban Bansa Daro dikena ngelempung ke tating penusah ke ditapi sida ke tasah ampuh bah. Komiti Penyangga Penusah Pelilih Daro madah nadai pengawa mindah ke sida tasah ngagai PPS laban peranak genturung pendiau nya empu milih ngenduh ba rumah kaban belayan sida. Dulu hari nya, Safiee bisi ngabas Sungai Daro dikena berati ke pelin timpuh panjai dikena mutar ke penanggul bah ba menua nya. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Matthew Malombil enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.